Sam 121. Toupa ei hon humbittu. Tangte lam ngaiin ka dak tou a, koi akipan hon huhna a hong tung dia? Kei hon panpihna tuh lei leh van siampa Toupa akipanin a hong pai hi. Aman na khe a tal ding a phal kei dia, nang hon chingpa tuh a lusu kei ding hi. Ngaiin, Israelte chingpa a lusu in a ihmu het kei ding hi. Toupa tuh nang hon chingpa ahi a, na taklam a nang hon liahtupa ahi hi. Sunin nisa in a hon haikang kei dia, kha in zanin hon hihna sam kei ding hi. Hoihlou chiteng apan Toupan nang hon kem dia, na hinna a kembit ding hi. Toupan na pawtkhiak leh na